a dir a sakmi si. A cung zong ka lawm, Bawipa nih hmang chin ko seh ti kha hika hmun hin a vun chim tak ka duhmi cu a si. Tunai ah khan kan cawn. Cucaah ka nu le hna, nihin ah hin na ṭhawnnak a um ve. Cu na ṭhawnnak cu na hman thiam ahcun khuaruahhar taktak ṭhawnnak a ngeimi na si. Mah cu zeidah a si? Na hman thiam si ahcun na thazaang a hau lo. Na hman thiam si ahcun na muisam a hau lo. Na hman thiam a si ahcun na ṭhawnnak bak cu khoika dah si ti si ahcun, na lei te hi na hman thiam ahcun na va ca na ṭhawnnak a si pahnihnak. Cun na taksa pum, na nu sinak Bawipa nih aan pekmi hi na hman thiam ahcun na va ca a ṭhawng taktakmi si ti kha chim ka duhmi cu a si. Zei ruangah Sarah nih Abraham a teinak zong cu zeidah a si? Zeidang hleipi si ṭung lo si lo maw? Aw. Cu nu sinak hman ding a pei si ko cu. A thluk ko cu teh. Ka hei chim duhnak cu a chiatnak ka langhter duh so na ṭhawnnak kha langhter ka duhmi, na hman thiamnak, na tlaih thiam ding a chim ka duh. Delilah nih Samson a ṭhawng bakmi pa a thluk khawhnak zong khua kan da si. A bian le a nu sinak kha pei a hman thiamnak a si ko cu si lo ma? Ka chim duhmi zeidah si ṭhan? Hika hmun ah hin David a tluknak zong khika dah si. Bathsheba pei si ko cu si lo ma? Ka hei langhter duhmi thlarau hna a ṭhatnak lei na tlaih lai ka ti kha mu. Cu ve bantuk in cun Solomon a tluknak lila vawlei cung siangpahrang mi ṭhawng raldo ṭhawng vialte timi hna an sunghnak le nihin ah khoika dah si paṭhawng bak teitu hohmanh nih an tei kho hna lo timi a teitu hi an nupi le lengmang an si ko cu si lo maw? Ka chim duhmi, Bawipa nih aan pekmi na pum hi ṭha tein na hman thiam ahcun na va a thinlung a linmi vialte aa ṭhumhnak si, a thinlung vialte hakmi aa ṭhumhnak zong a si fawn. Cu tluk in cun a ṭhawngmi na si caah cucu hmang thiam ding in fawh Bawipa nih aan pekmi si cu. Cucaah cun na thazaang hmang hlah. Cuticun khatlei chim cun fim cuh tuknak hmang hlah. Bawipa nih aan pekmi na pum le na sining te kha hmang thiam law na va ca hin a ṭhawng bik, aa dawh bik, teitu bik na si lai i chanchuahtu na si ko lai timi te kha chim ka duhmi cu si. Esther nih chanchuahtu a sinak ding ah khan a thazaang a ṭhawng lo cu si lo maw? Zeidah a hman Esther nih khan na hngalh ka hngalh bantukin kum khat chung pei zihmui in malit in namh a si kha si lo maw? Cuticun pei siangpahrang sin i a va luh kha zei a si ṭung lo. Siangpahrang hmang in a miphun vialte a khamh khawhnak ding ah khan zei thazaang hmanh a chuah ṭung lo nain a fekmi Pathian aa bochannak salamai thih zongah nun zongah ka kal lai a tinak a lungput le cu a pum in pei si ko cu si lo maw? Kha cu lungput le pumte Bawipa nawl ngaihnak aa thimmi nih pei a dang nu vialte zong kha amah bantuk muidawh an thimmi hna vialte le a dang kha thlakua an malitmi hna an si hlei lo fawh, aa khat tein fawh zihmui in an namh i an tisa an nemtermi cio hna siangpahrang ca tling dingin an conghhramhmi hna an si ko cu. Nain cucu lak ah cun Esther nih cu sining vialte le siangpahrang pa a co i khatlei chim ahcun a miphun vialte chanchuahtu a sinak kha nihin ah cucu na hman thiam dingah Bawipa Jesuh min hmu kho dingah khan chimtak kan duh ve mi si. San ka tlai lo ti hlah, ka pum rua hme tuk ti hlah, chim ka thiam lo ti hlah, ka hrut tuk ti hlah. Na va caah a za bak na si caah na va nih an duh i an ṭhitmi na si cang. Salomo cucaah cun cuti cu hmang thiam tuah ti kha chim ka duh kha. Vacung paduh ṭihnunnak kong ka chim ta lai. Vacung paduh zei ruang ah minung nih caan tampi a ṭih a nun kan thei lo, Bawipa nih duh lo na kan theih lo caah kan tuah lengmang tawn cu si lo maw? Tuah lengmang mi tampi an um. Hihi ka nu le ka far na ka tuah lai lo ti hlah. Na theih cia lo ahcun hi bantuk te timi hi kal cio si. Atu i hri aa awk mi hna kan unau pawl khi hri aa awk ee ti an theih, ah zeitin dah tuah duh hnga timi an si ve ko cu. Natin anmah zawn tukforhnak maw an tei khawh lomi a phanh ahcun an phan cio ko cu si lo maw? Ka langhter duhmi, nu le va an i ṭhen cuahmah a zia an i ṭhen hnga, cu bantuk cun zia an si hnga a ti cuahmah mi kha anmah zawn phanh an i ṭhen ve ko. Ka chim duhmi, Pathian bia a tampin kan theih hau, kan hngalh hau. A ṭha lo kan ti lo kan timi tiang lawng si loin Bawipa bia nih zeitluk dah kan duh piak lo ti kan hngalh hau ti ka chim ka duh. Exodus 20 14nak ah vacung paduh siseh, nupi cung nuduh siseh, nan tuah lai lo, nawl pek si. Vacung zong in pa na duh lai lo, nupi cung zong in nu na duh lai lo ti hi Pathian nawl pekmi fawh a si cu ti kha chim ka duhmi cu a si. Cun vacung paduh ṭih a nunnak kong Phungthluk bia 22 14 vacung in pa aa duhmi bia cu khor thuk bantuk a si. Bawipa nih chiat a serhmi hna cu cuka ah cun an tla lai. Vacung pa aa duhmi cu khor thuk bantuk a ti. Khor thuk cu thihnak si cu tlaknak si cu si lo maw? Ṭih a nung tuk cu. Mah khakha nawl ngaimi an tla lai a ti lo, nawl a ngai lomi pa pawl kha an va tla lai ti. Chim duhmi zei? Va he um ko timi a duh hmangmi cu nawl ngaimi an si kho ti lo cu si lo mei khor thuk chung a va tlami an si. Cun amah hrimhrim kha cu khor thuk cu a si ee a ti caah nihin ah hin cu khor thuk chung i tlak le thi cu ahum hin kan duh lo. Bawipa zong nih kan duh piak lo ti zong kha na hngalh khawhnak ding caah chim ka duh. Number a ngan panga a hme hlei khat in 31 ah khan tling tein a ṭial a sau tuk caah ka rel ti lai lo rak i ṭial lo inn ah rak zoh te. Number a ngan panga a hme hlei khat in 31 ah vacung paduh a ṭih a nunnak vialte a chiatserh dantatnak vialte kha a ṭial caah rel ti lai lo i cuticun nangmah nih rak zoh te law timi kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah ku le ka nau hna Bawipa nih nihin ah hin a kan duhpiak lomi chungah nung loin Bawipa duhpiakmi chung tu ah khan kar hlang hna usih law Bawipa nawl ngaimi si ko hna usih. Cu ve bantukin Jesuh lengin a dang i duh ti hna hlah usih. Ṭih a nung thihnak khor thukpi a si. Hell Satan nih a kan thlaknak cu ti kha hika te hin chim ka duh i kan va a simi Bawipa Jesuh hi tetsa ngei tein duh ko hna usih. A sifah zong a duh ko sih, a rum zong a duh ko sih. Si ko lo ma cu? Cu ve bantuk in cun na va zong a sifah ah a rum ah zei bantuk a si ah duh ko na biakamnak te kha hngal ko timi te kha chim ka duhmi cu a si. Vale nih nupi le cung tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi tu cu pa le sinah kan kal cang lai i vale nih nupi le cung i tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi ti kha vun chim ta ka duhmi cu a si. I cuka zawn te ahcun nihin ah hin kan va Jesuh Khrih nih cun kan cung i a tlin lengmang nak kha va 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 ka tik Jesuh kan fuhter lai i nihin ah hin cucu nangmah keimah pa a simi nih kan nupi le cung i kan tuah ding kan ngaih ding Bawipa nih kan fial zong kan zoh chih lai. Kan lan lai. Kolos a ngan pathum a hme 19nak ah Kolos 3:19 vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Na nupi daw biahrang in ti hlah ti hi Pathian bia cawnpiaknak cu a si. Cucaah cun ka u le ka nau hna nihin ah Bawipa Jesuh zong nih a kan dawt, Bawipa Jesuh zong nih a kan duh, Bawipa Jesuh zong nih a kan ṭhit, Bawipa Jesuh nih nem tein a kan auh. Bawipa Jesuh nih thinfual le lungsau in a kan hngah caah hin si lo maw nihin ah dawtnak khat rup in a kan hngah cucu amah lungput cu ngei law a ti. Ka pa hawi hna innchung tang i nawl ngeih bik si na duh hi nihin ah pa ka si ka biakhiahnak an kal seh ti na duh hi a si ko a si lo maw? A si ko a si ahcun Jesuh nih a kan dawt bantuk in cun teh na nupi hi nang Jesuh dirhmun cu naa chian na nupi hi na daw maw tiah khan kanmah le nun cio kha i tah tuah usih. Caan tampi ah pa tampi cu pa ka si, biakhiahnak ka ngei, ka nawl si, ka duh ning in kal seh tiah kan ti lengmang ṭung natein Khrih lungput pakhat hmanh kan ngei lo hi si lo mei. Nihin ah ku le ka nau hna fak pin ruatṭi tuah hna usih. Na nupi cu a ti dawlaw biahrang in ti hlah. Biahrang a ti cu bank nemmam cu, chuih nemmam cu, velh nemmam cu si lo maw? Biahrang hmenh ti hlah a ti. Zei ruangah a dermi a si caah, a nemmi a si caah chim ka duhmi si. Kolos 3:19nak si lai maw? Kha. Peter cakuat pakhat a ngan pathum a hme pasarih. Kuat khat Peter ngan pathum hme pasarih. Nan nih patung hna zong nih nan nupi le he nan um tikah annih cu a del deuhmi an si kha philh hlah u. Patung hna na nupi he na um tikah a del deuhmi a si kha philh hlah a ti. A ṭhawng lomi, na nakin a del deuhmi a si kha philh hlah. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizah tein nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng zong cu annih nih an co khawh ve lai. Hi bantukin um u law zeihmanh nih nan thlacamnak kha hna a hnawh lai lo. A del deuhmi an si tikah a ti. Bia nan chimh hna tikah hmaizah tein nem tein nan chimh hna lai ti khi fawh a si cu. Nu nih an duhmi cu nem te chawnh cu si lo mei. Nu pawl nan duh ko lo ma nem te chawnh. Rak ma nan duh nem te chawnh. Nem te chawnh cucu an duhmi cu kha thei maw na nupi nih duhmi si kha. Nem te chawnh si rak a duh lo rak hlah. Cucaah cun nem tein chawnh bia na ruah tikah nem tein chawnh na duhmi chim si ko lo mei cucu a si a ruang a der deuhmi a si. Nu cu an der taktak. An lungfah a foi, an ngaihchiat a foi, an mitthli tlak a foi. Cucaah cun khatlei ka chim ahcun a rawk sual lai, a kuai sual lai ti bantuk tein khin hlawm dingmi an si. Rawk foi tuk, kuai foi tukmi, mitthli tlak foi tukmi. Mah khakha a der deuhmi an si. Ziah nihin ah hin ka nupi nih a ka tei lai lo ti hngalh ko cun bank cu hauh ti i Silo nupi nih a ka tei lai lo ti hngalh cun chuih hauh ti i a hau lo a der cia si a ka tei lai lo ti hngalh ko mi cu zong men tin si lai cu atu hin ku thangpi vai nih ah hau tin da ta chunnak ka lak hnga mu ka vun fiang thiam lai lo ca hei chim ko silo ngakchia he chan ten in ngial sun na vel duh lai ma na vel duh lai lo ka tei cia na ti ko lai cu na vel duh lai lo zei ruangah na tei cia si cang velh a hau lo mengh a hau lo zei dah tang na ngaihthiam lai si ko cu si lo maw oh zei na cu bantuk cu si kan nupi le na an der tuk zeihmanh tuah an hau lo khat lei chim ahcun thazaang a ngei lo cia an si tei cia cucaah cun kan chawnh biak tik hna tu ah khin nem te le cuticun hmaizah tein nan chawnh biak hna lai ti kha nihin ah kan cawnpiak mi cu a si hihi ka san ve ka ṭhet ve hi ti ka ti tikah nupi cungah tling tuk ka rak ruat hlah ka cawn cuahmah ve mi si cu cucaah cun ka nupi hi ka test hrang nawn in ka chawnh chut a mit hmai chia colh a ngaihchia colh nem te le hmaizah nawn te khin ka chawnh hi aa lawm taktak a phi ka hmuh colh ko cuka cun aw hihi a ṭhat tuk ṭung cucaah cun aa ziak lo hi teh ziakmi te pe tuah ning ka ti Nihin ah langhter ka duh ka far le hna zong nan sia ka ku le hna zong na zawt tikah hin naa ziakmi si din maw ṭhat naa ziak lomi ka le tuah naa ziakmi si din maw ṭhat naa ziak lomi ziakmi cucaah minung hi ziakmi kan ngei na zawt tikah naa ziak lomi si ding cicet na cei lai cu si lo maw ziam cucu kan hngalh tuk ko cu teh taksa lei ah thlarau kan hruh vale nih kan i ziak tukmi hi nupi le nih upat si cu cu kan i ziakmi cu kan pe ko atu kan i ziak lo taktakmi cungcuan pei nan kan pek lengmang hi a buai tuk hi nupi le nih an i ziak taktakmi hi zeidang si lo cu vale sinin suingun chawva tampi an i orh lo cu Pathian theimi hna nu cun vale sinin hin zei ngaingai pi tum le tlang tuk an i orh lo vale sinin nu nih an i orhmi an duhmi an i ziak bikmi cu dawt a si si ko lo ma nu pawl dawt cu nan i ziak tuk cu nu cu dawt nan duh tuk daw chin lengmang hmenh na toi ah dor chin lengmang lai an duh chin lengmang ko lai daw chin lengmang hmenh breakfast cu cabuai cung phan chin lengmang ko lai cu si lo ma chim hau lo cu rak hmenh a tuah duh ti lai lo cu fiang ko me cu pa hoi na a fiang tuk ko cu cucu zeidang Pathian biapinak min in taksa kan tonmi thil a fiang ko cu cucaah cun phan seh ti na duh lengmang cun daw ko daw ko aa ziak tukmi si hitin a si ziakmi vitamin kan ei ahcun kan dam i kan taksa a dawh a ṭha si le mei na nupi hi ziak hmenh a der tukmi le a lungre thei lengmang mi hi a taksa aa daw thluahmah ko le a ruang cu thinlung a dam tikah cun pum a dam cu mah caah i ziakmi te hi i pe tuah hna usih cucu kan hngalh khawhnak ding ah chim ka duh i cu kan i ziakmi kan i peknak hnga ding ah cun ka pa le hna ka u le vialte hna phaisa a ting ngaih a hau lo dah kaw Na nupi aa ziak dingmi peknak ding ah hin na pumrua a ṭhat a hau lo dah kaw. Hei dawh ta hau lo. Exercise va tuah i a le va mah ta hau lo hi na nupi aa ziakmi na peknak hnga ding ah hin na thinlung, na bia, na tuahsernak te a zami si. Cucu ahohmanh nih kan tuah khawh dihmi si cu si lo maw? Keimah zong kaa tel ve nihin cawn ve dingah. Cucaah cun a ṭha tukmi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi chungah hin i khumh tuah hna usih cucu Bawipa nawl ngaih a si caah nihin ah nupi le hna kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Nanmah nakin a der deuhmi an si kha philh hna hlah u. Nan chawnh tik hna hmaizah tein chawn hna u ti kha Pathian bia cawnpiakmi cu a si. Cun Pathian pekmi laksawng nunnak zong cu annih nih an co khawh ve lai ee a ti. Cu bantukin kan dawtnak kan khumzual hna tikah zeidah a si? Pathian hmenh a thei lomi, thla hmenh a cam lomi, zeitin in Pathian lei pehtlaihnak hmenh a hngal lomi si hmenh hna sehlaw, cu bantukin dawtnak in na kalpi tikah cun na Pathian cu a zulh ve ko lai. A biak ve ko lai, a thangṭhat ve ko lai. I pum law, cutin ne, khatin ne, ti tampi chim a hau lo. Dawtnak kan pek khawh hna lo, kan langhter lo, kanmah nih Jesuh Khrih nun a kan simi pa a sinak in a kan langhtermi pakhat hmanh kan langhter ti lo tikah pei kan nupi le nih caan tampi ahcun kan zumh khawh lo cu si lo maw? Khaini hmawm hlah, sahdah hmawm hlah, cutin tuah hlah, katin tuah hlah, a sik lawng te kan sik hna i nang teh zeitindah zohchunh awk tlak na si maw? Khrih pa a sinak dirhmun nih a kan cawnpiakmi cu na phan maw? Cucu pei zoh lengmang hau cu. Pa ka si, nawl ngei ka si. A ngah lo cu cu tiang lawng nawl ngeimi na si ahcun Khrih i lungput pa a sinak, a kan zohkhenhnak, a kan duhdawtnak vialte kha pei kan ngeih ve hau cu si lo maw? Aw, ma cucu pei a si cu nihin Pathian bia nih a kan cawnpiak duh ning cu ti kha hngalh ṭhanter ka duhmi cu si. Hi bantukin um u law zeihmanh nih nan thlacam hna hnawh lai lo a ti. Na nupi kha daw hmenh, nem tein chawn hmenh, khumzual hmenh, thla na cam tik hin naa lunghmuih tuk lai. Na thlacam a tluang tuk lai cu si lo maw? Sinah belte na ka zumh lo cun na duh paoh in na nupi kha tuah, chui, beng, biachian tuah, ngaihchiatter, kun law bok law thlacam hmenh nangmah nih naa zumh lai lo. Mah pei si cu. Cucaah thlacam a dawntu zeidah a si? Nihin ah kan nupi le sin i kan tuahsernak kan langhter lengmang mi nih cu pei a si cu. Cucaah vale hna Pathian he naa tonnak, Bawipa dawtnak na theihnak, Pathian fa na sinak cu na nupi nih tette a khanmi kha a hmaanmi si. Mah kha kha a tak si. Kannih cu si lo, midang nih an khan, kan nupi le sinah cun kan pa cu mati cun mah si ko ti awk ding khin dawh a tuah cu. Mi si nih an theih ṭhan tikah. Si lo maw? Nu le hna zong zeidah si? Pathian na theihnak, Pathian dawtnak na hngalhnak, Pathian fa na sinak, Bawipa nawl na ngaihnak cu na va nih tette a khanmi kha a hmaanmi si cu. Zei ruangah Pathian cu pakhatnak si? A bik in vawlei a hmutu cu nu le va kan si cu pum aa hrawmmi si lo maw? Atu tham hi kei zong nan sinah ka ra i hitin bia ka chimmi nan nih a ka hmumi nih cun nan ka zumh ngai ko lai cu mu. Ka nupi nih a ka hmuhmi kha hmaanmi si. Ka nupi nih a ka ruahmi kha a dikmi cu a si cu. Zei ruangah zingzan a ka hngaltu cu amah a si cu. Mah caah pei kei cu hika hmun ah hin khoika ka kalnak hmanh ah hin ka si lo ning pi chim ka duh lo cu. Ka sining te ka nupi nih a theih ve ko caah lih chim a hau lo cu si lo maw? Cucaah a cawng ve cuahmah mi ka si ee ka timi si cu. Ka cawng thluahmah ve, ka cawng thluahmah ve. Cucaah cun ku le ka nau hna nihin ah hin langhter ka duhmi khuaika hmanh ah ka kal tikah kaa phuhrun lonak le ka ning a zah lonak cu inn chung i ka biachim le leng ka biachim ka danh lomi hi si. Ka danh hlei lo. Ka nupi ka chawnh ning le mi nupi kaan chawnh hna ning zong ka danh hlei lo. Ka sining te kha ka dir ko. Ka fale ka chawnh hna ning mi fa ka chawnh zong kaa danh hlei lo. Bawipa nih ka hngalh ko lai. Zeidah dan hlei cu a hau. Cun ka nupi nih rak ka saihchiah ve hlah seh law, rak ka thlah hlah seh law, ka kal kho lai lo cu. Cucaah ka nupi nih tliang tein a ka saihchiah ti ka hmuhmi cu a hmaika ah hin kei zong nih a si khawh chungin nun kaa timh ve caah a si. Ka langhter mi ku le ka nau hna ka ṭhatnak ka chim a si lo. Nihin ah hin cu kan hmuh thiamnak ding kha langhter ka duhmi si nun a cawng ve mi ka si ti ka chim duhnak kha. Cucaah cun nihin ah thla kan cammi kan nupi le nih kan hmu hna seh. Rawl kan ulhmi kan nupi le nih kan hmu hna seh. Kan dawtnak hna hi hmu hna seh. Cucun an i ziakmi te hi pe hna usih. Cucu Khrih nih kan i ziak bakmi a kan pek hi ei Bawipa Jesuh nih kan i ziak bakmi a kan pek hi cucu nihin ah kan hngalh ve ding ah chimtak ka duhmi cu a si. Timote cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme pariat. Kuat khat Timote a ngan pahnih a hme pariat. Pa paopaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia alnak zeihmanh um lo in Pathian sinah an kut hler hna seh. Pa paopaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh ti ka duh a ti a si hi. Nihin ah cun hihi aa le talam an chim lengmang te kan ule nih. Pa nih thlacam ding zei ruangah Pathian muisam keng in sermi kan si cu. Thlacam ding kan cam ti lo caah nu nih an cam hi u le nau hna. Khatlei chim ahcun pa nih thlacam ding kan za si ko ee nu zong fial natin Bible nih pa nih thlacam ding fawh a kan forhmi a si hi. Pathian muisam keng sermi si na hngal lo maw? Chungkhar ah lu bik ka si ti cu na hngalh ko lo maw? Lu bik nih na kal lo ahcun zeitindah a kal lai? Kal le hau cu te. Cucu pei a si cu. Kha kan dawt hna ca fak pin ka chim. Ka nau Sailat pa nangmah thlacam ding na si. Sailat nu nih kalpi hmasat ding si lo. Nangmah nih na kal lai an dawi ding mi si. Cuticun pei hitin na si cu ruat tuah u nan fiang ngai ko lai cu. Pa cu hmaikal ding kan si. Ramlak ah zeidah si lai? A zum a har le a pitchongmi um si lo. Hriamnam i lak in sam in vat in cuticun a kal i nupi le fa cu va ciami te pei hnulei in kong cia ratter ding an si cu. Ma cu pasal lungput si cu. Atu tham cu zei? Hmawng vialte le zum le har pei na nupi na thiamter hi. Nangmah pei hnulei in zulh na tim cang hi si lo maw? Cu zulh men ahcun dawh chom hau. A si ding a si lo. A si lo. A si lo. Bawipa nih kha a kan timhpiakmi a si lo. Nu cu an tha a der, an tha a der. Pa cu Bawipa nih hmun kip ah thla cam hna seh. Bia-alnak i sikcaknak um lo Pathian sin an kut hler hna seh ti cu. Na nupi nih voi khat thla cam cun voi hnih thla cam ngat. Na nupi nih voi khat Bible rel cun voi hnih Bible rel ngat. Ziah nu tei na duh? Nu tei na duh maw tu nih hal tuan na duh nai sai lai lo. Ka nupi tei ka duh lo na ti lengmang ko lo maw na chungkhar ah na duh lo si ahcun ziah thla na cam lo. Na duh lo si cun ziah Bible na rel lo. Mah cu cu pei ṭha tein ruah hauh cu. Ka u le ka nau hna a sawsawh si lo ee kan nun hi ṭha tein ruat tuah u. Cucaah cun hika hmun nihin kan theih cu nihin thawk ko ngat a si. Ziah a harpi si ṭung lo. Ni 40 rawl ulh si ṭung lo. Bible Genesis biathlam tiang voikhat pi rel dih ti si ṭung lo. Duhsah an pei na thawk lai, na rel lai tiah, na kal lai tiah, na rian na ruah lai tiah. Si lo maw? Cucu pei a si cu ku le ka nau na. Zia pa bik le nawl ngei bik si lawng cu kan duh na tin cu a rian pawl cu kan duh lo. An chim tawn hi teh. Kan u le kan pa le pawl nih zeitin an ti annih cu an tah an hmuh thiam deuh caah an chimmi te ka hlan ve. Nu nih chungkhar Pathian lei an hruainak hi ti si. A pa sen ka palh sual cun rak ka ngaithiam u maw? 100 ah 30 hmanh a tlam a tling lo ee an ti. Pa nih Pathian lei i chungkhar an hruainak hi za ah 90 cu a tlamtling ti si cu. Za ah za tu cu minung kan si a tling kho lai lo mu. Zeidah ka chim duh? Nu cu zultu, nu cu bawmtu an si cu. Pa cu an kan hruai len zongah ka duh lo, va ti ko, va tuah ko, a herh lo tiin aa nautat hmangmi kan si cu si lo maw? Cu caan kan dok kho lo. Ṭha tein thei, na biapi tuk hi, ka biapi tuk hi. Cucaah cun na chungkhar dam na duh lo maw? Thluachuah co na duh lo maw na fale? Pathian pennak tiah kan ti lengmang Jesuh nawlngaihnak hi tling tein co na duh ahcun tho cang tuah ka pa hawi hna. Tho tuah! Kal tuah usih. Kan chungkhar i Pathian pennak chungah lut dih tuah usih. Thluachuah co dih tuah usih. Dam tuah usih. Taksa thinlung thlarau ah sunparnak Bawipa sunparnak langhter tuah usih. Cucu Bawipa nih a duh pengmi si cu. Cucu pei kan dirhmun zawn si cu si lo maw? Bawipa Jesuh nih a kan tuahpiakmi vialte hi nanmah nih tuah le nan hnuai kan zulh hna le ti ṭung lo. Si lo maw? Vawlei nih harnak an pek hna lai, ṭih hlah u, vawlei ka tei cang a ti ko cu te. Thihnak tiang a tei. Zeizong vialte a tuar in dih, tukforhnak vialte cu hnu ah pei ka hnu in rak ka zul u ti ko cu si lo maw? Ka nun i zohchun u ti hi cucu pei pa a dirhmun cu a si cu. Cu dirhmun cu pei nihin nangmah keimah he a kan chimhmi si cu. Cucaah Baibal nih pa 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 a ti tik i khin maw pa kan si tin nu an nauta to i lak lai ci. Kha kha Jesuh dirhmun a chim duhnak si. Cu Jesuh dirhmun ahcun pa hi nan si hi ti khi a kan chimh duhmi si cu. Cucu kei cu Bawipa na ka hrilhfiahmi si ko. Cucaah ka pa hoi hna cucu a si ṭung lo cuticun a cawngmi nih an kan cawnpiak ṭung lo ti hlah nihin Thiang Thlarau cawnpiakmi cu cucu si hi Jesuh dirhmun ah khan nangmah keimah kha hmu thiam ding a kan chiahmi sa rian ngan taktak a ngeimi kan si hi rian ngan taktak cucaah cun nihin hin i thawk tuah hna usih ti kha fak pin chim ka duh na ka zumh lo cun thawk hmenh na nupi le kha hruai na men dak an ra colh ko lai ni cu tho colh ko lai kha ka dawt na thla cam tuah sih tuzan cu ti hmenh an i lawmh tuk ah hin nu cu an mitthli an i chiah colh ko lai a zi kan ton bal lomi kan tong an ti lai si lo maw tampi chim hau lo Bible ca na kau na rel thiam rih lo zongah thazaang peknak Bawipa kan i lawm tuk kha lawmh bia kan chim tuah na ra tuah Bawipa sinah hi tluk misual mi palh hi kan si ko mu Pathian a kan dawt hi na ti lai cu ti si ko cu te cuti cun pei Bawipa nih an hruai thluahmah ko lai cu si lo mah kha kha kan hngalh khawhnak ding caah le thinhunnak ingpuannak um loin Pathian sinah bia alnak um lo an kut hleng hna seh ti caah na bia alnak na bia alnak na nupi sin i na thinhunnak a ṭha lomi vialte kan tei kan thlah dingmi kha Pathian bia cawnpiaknak cu a si. Malakhi 2 14 in 16nak ah khan kan rel ṭhan lai i kan theih cang ka rel cang nain tam ka nolh ti lai lo. Hika hmun ah hin zeicahtiah hiti hin a si. Sorry, zeicahdah hiti hin a si tiah nan ti. Zeicahdah a si tiah cun Bawipa cu nangmah le na tlanval lio na nupi kar ah biahngaltu a si. Na nupi cu biakamnak in na hawikom le na nupi a rak si sinain a cungah zumh awk tlak loin na um loin nan um. Zeitin a ti Pathian nih nangmah cu amah he pumkhat le thlarau khat in an ser lo maw? Cu bantukin a tuah cu a tuahmi ahcun aa tinhmi cu zeidah a si? Aa tinhmi cu Pathian a ṭihzahmi fale hrin kha a si. Cucaah ahohmanh nih a nupi kha zumh awk tlak loin a umtak hna lai lo. Mi nih a nupi kha a mak ah siseh, a kalter ah siseh, a cungah ṭhatlonak a tuah a si tiah Israel Pathian ralkapbu Bawipa nih a ti a ti. Cucaah cun nupi le cu nihin ah kan duh hna i kan ṭhit hna i zumhtlak tein an hmaika kan nun ding a si i kan cawmken hna ding si tinhmi zei Pathian a ṭihzahmi fale ngaih si ko lo maw? Cucu Bible cawnpiak ning si. Cucaah cun na nupi na mak ah siseh, na kalter ah siseh, a cungah ṭhatlonak na tuah ti kha Israel Pathian ralkapbu Bawipa nih a chimmi a si. Mak a ngah lo, ṭhen a ngah lo, dawt a hau ti kha a kan cawnpiakmi fawh a si. Cucaah cun ka dawt tukmi ka u le ka nau hna, nihin ah na nupi zawn in na dirhmun i thei law, cu na nupi zawn in na dirhmun ah cun nihin ah hin dir tuah law, Bawipa nawl ngai tuah law, cuticun chungkhar hi pa in kal tuah seh. Zei ruangah chungkhar timi hrampi derhnak ding aa thawhnak cu pan fawh a si ti kha chim ka duh. Pathian nih Evi ser hmasat lo hi Adam a ser hmasat kha a si ko lo mei? Cucu a fiangmi cu si. Pathian hi nuthian si lo hi Pathian a si hi pa a si hi. Jesuh Khrih hi nu a si lo hi pa a si hi. Pa kan sinak hi zeidah si ka chim cang kha pa cu a ti Pathian sunparnak thlalang a si ti kha. Cucaah Bawipa sunparnak thlalang kan si hi hngal tuah. Biapi bik kan si hi hngal tuah. Cu kan sinak in cun kan chungkhar in luang tuah seh ti kha fakpi in chim ṭhan ka duhmi cu a si. Efesa 5 25 in a tanglei ah khan a kan cawnpiak i vale hna Khrih nih Khrihfabu kha a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile cu nan dawt hna awk a si. Khrih nih Khrihfabu hi a dawt bak. Khrihfabu timi hi LCC timi pi hi a si lo. Hi hi vialte Khrihfabu kan si. Khrih nih a tlanhmi, Khrih nih a khamhmi lawngte hmunkhat i amah rian kan ṭuannak hi a si. Cucaah cu Khrih nih cun nangmah keimah hi a kan dawt bantukin nihin ah vale zong nih nan nupi le hi nan dawt hna awk a si ee ti kha a chim. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pek. Cucu a si, a kan khamhtlanhnak kong kha a chimnak. Cuti a tuah cu Khrihfabu kha i dawh te le thiang te le soi awk um lo le dawh lonak le songkolnak zeihmanh um lo le tlin lonak dang zeihmanh um loin amah sin lila pek a duh caah a si. Dawh lonak, songkornak, zeihmanh soi awk um loin pek a duh caah amah nih kham a tlanh a ṭawlmi a si. Unau, na nupi hi cu bantuk in zohkhenh ve ding ah fawh cawnpiak si cu. Songkolter ding a si lo, dawh lonak hmape banh ding a si lo. Ka chim duhmi keimah bantuk in a si ahcun na nupi hi hmape na banh sual maw? Kei cu ka pemh lo caah nupi hna ka rak bengh cu, nupi hna ka rak chuih cu, ka sual taktak Pathian bia ka hngalh lo caah a si. Cucu keimah bantuk in a rak tuahmi cu na um lai lo nain zeidah si? A thinlung na songkolter dih cang si ko lo maw tu hi? Na bia na holh in si lo maw? Mah vialte hi tuah hlah law a ti. Dawh lonak ngei lo tein Salomei cu hika hmun in dawh te, rem te, tling te in khan hika hmun na chiah lai ti khi fawh a kan cawnpiakmi si cu a thinlung aa dawh lomi, a rawkmi, aa songkormi khatlei chim ahcun hma a ngaihnak te um hmanh ah na thlop lai tinak khi si cu. Na bawmh lai tinak khi si cu. Na damter lai, Bawipa sin ah thla na campiak lai, nangmah lei a herhmi khi na bawmh lai, lung na fahter lai lo ti khi fawh cawnpiaknak a si cu ti khi chim ka duhmi cu si. Pa nih an nupi le cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A nupi a dawmi pa cu amah le mah dawt a si ko. Ei, na theih tukmi te kha si ko cu si lo mei? Na rel lengmang mi kha, na zulh lomi kha rel ṭhan ka duh. Keimah telh in. Zeidah si? Nangmah pum cu naa daw ko si ko lo maw? Fahnak naa pe duh lo si lo mei? Cu bantukin cun na nupi kha na dawt si ahcun nangmah le nangmah naa dawt si ee a ti. Cucaah na nupi biachian na ti i a lung a fah si ahcun nangmah le nangmah naa fahter khi na hngal maw? Zeitindah na hngalh khawh? Na nupi aa nuamh lo cun na chungkhar um nuam ti lo kha teh. Nangmah lila pei naa nuam lo bik kha si lo maw? Cucu mah le mah fah i pek si cu. Cucaah cun mah le mah i dawt cu zei? Ka fale daw hna seh, cun nuam tein khua sa usih tiah thinlung dai tein na duh cun na nupi kha daw hmanh. Naa nuam thluahmah ko lai cu. Kan nupi le cu kanmah kan phi in si ko cu si lo maw? Kan nunnak ah cu tiang in kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin fakpi in vun chimtak ṭhan ka duhmi cu si. Kha ahohmanh nih anmah pum kha an i hua bal lo ee a ti. Khrih nih Khrihfabu cu a cawm a ken a zohkhenh. Ahohmanh nih amah pum cu a cawm ken zohkhenh ve awk si. Khrih nih Khrihfabu hi a cawmken a zohkhenh si ko lo maw? Khrih amah ta a simi lawng tein aa tawlrel dihmi si ko hi. Nangmah ta zeizong aa tel lo hi si ko lo maw? Cu bantuk a cawmkhenh a zohkhenh i hmual a pho bal lo hi mu. Mah bantuk in a ti. Nan nupi le cu nan cawmken nan zohkhenh hna awk a si ee a ti. Cucaah na nupi le fa cawmkennak i rian na ṭuanmi kha i hngalsak hlah a herh lo. Na pum si. Keimah hna hi ka rak i hngalsak cu. Nan ca rian ka ṭuan. Dinh ni hmu loin ai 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 ka rak pemh lo cu. Ka hei chim mah cun na kan daw lo ee an ka ti ka nupi le ka fa nih. Ka nupi na ka daw lo ee a ti. Ah hi tluk khan rian a ṭuanmi nan ca i zan khuadei nai sip rian a ṭuanmi ma na ka daw lo na ka ti khawh ti cu. Zei dah si ka dawtnak kha hmu lo cu teh si lo mei a hmu lo. Zeitin dah ka ti rih? Kan dawt hna le dawt hna lo cu ka thinlung hi khuai la zoh lo nan hmuh lai ka ti cu ai ṭih a nung taktak an khuai sual lai. A si lo tukmi a um kho lomi khi kan chim cu. Kan dawtnak pakhat men zong men tin si cu kan thinlung hi khuai khawh si lo ca kan hei chim ko cu. Na dawtnak nak cu na thinlung khuai hau lo hmu ding tin piah ko hna. Kan thinlung khuai tak zoh hna so huatnak a khat lai zei kan rel lo nak hna si ko lo ma. Ka thinlung hi khuai la zoh hen nanmah ca hi vialte ka tuar kha kha a si lo. Kan dawtnak hna cu an hmuh ding khan a lang awk a si ko cu si lo maw? Naite ah movie tawi te ka zoh hi naite ka rak phanh hotel ah mu hotel ah ka zoh i mu cu a tawi te si nu le va kha a donghnak hmun an phatnak te khan piak anmah cu a tawi te an chiah cu YouTube ah khan an chiah i an pa nih I love you a ti mirang holh in mu mirang holh cu ka thiam lo te a zatlan kha ka fian bia mu I love you a ti he khuika dah na ka dawtnak cu khuai na ka duhnak cu ka hmuh ṭung lo ka tong kho ṭung lo Khuai ka feel khawh ṭung lo, khuadah na ka dawtnak tiah an nu nih a hal ciammam chim awk zeihmanh a ngei lo. A khuaruah a har. A theih lawng mah ka theih lai. Ka hmu lo, ka tawng lo, ka thei kho lo, cu bantuk dawtnak ka herh lo a ti bak ko. Mah khakha donghnak bik te biakhiahnak a khan si cu. Cu bantuk cu nun a ka cawnpiak taktak nihin Laimi kan tam bak. A donghnak bik ah khin zei si duh chung ngaih lio mah ta si lio ah pakhat zong kha kilkawi lo pakhat hmanh pek loin a donghnak bik ah kan dawt tuk. Biahalnak um khuai na ka dawtnak ka hmuh khawh ṭung lo. Salamai khuai ka tongh khawh ṭung lo. Khuai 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 an kan ti zeidah kan piah lai. Ṭha tein ruat usih ka pa hoi hna. Cucaah cun na ta a si lio te ah hin pe tuah. Na ta a si lio hin zohkhenh tuah. Na sinin lakpiak a si hnu ahcun a dih. A dih. A dih. Cucu thih hnu ek ceh timi cu si. Kan si lonak hnga ding caah nun lio te ah hin kal tuah hna usih ti kha fakpi in vun chim tak ka duhmi cu a si. Cucaah cun kha caan chung i kan kal caah ka dawtmi ku le ka nau hna tampi chim awk a um lai. Ka chim ahcun a vai fu lengmang laimi cu nupi hna hika hmun ah hin kan dawt hna ding si vale nih kan zohkhenh hna ding si Khrih nih a kan dawt bantukin cucu kanmah nak a del deuh an si kha kan hngalh hna ding si. Cuticun nihin ah hin kuai kak lo ding ten rawk lo ding ten kan kan khumzual hna ding cu a fiang. Cun pa hna kanmah hrimhrim nih hmai ah Pathian lei kan kal dingmi cu a fiang. A ruang Khrih cu kan hmai ah kalmi a si. Amah nun kha nihin a nangmah keimah zohchun ding chiahpiakmi kan si. Cucaah cun nihin i thawk usulaw Jesuh Khrih nih a kan dawt bantukin kan nupi le cungah hmang ve hna usih ti kha sawmtak kan duhmi hna cu si. Cuti na tuah ahcun a ti. Cuti na tuah ahcun na nupi kha na dawt kha a pakhatnak si lo. Nupi le hna zong na va le na upat ah khan na va kha na va dawt kha pakhatnak a si lo. Zei si ah pakhatnak bik cu Pathian na dawt a si. Zei ruangah? Pathian nih cun na nupi cung na tuah lai, na va cung na tuah lai timi kha aan fialmi cu a si. A ka fialmi cu a si. Cucaah hitin a ti. Johan 14 15nak ah khan nan ka dawt ahcun ka nawlbia cu nan zulh hna lai. Cucu nawlbia cu si cu dawtnak ding pekmi cu salamai. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka pa nih a dawt hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna an sinah ka um lai. Cucaah cun kan dawtnak kan langhternak cu kan nupi le kan va cungah a si lai. Cuticun Bawipa kha kan dawt caah khan kan dawt caah kan sinah ra lai kan sinah um lai si ko lo maw? Cucu si. Bawipa cu dawt a duh tuk dawtnak chungah um duh tukmi si. Cucu kan hngalh khawhnak ding caah chim ka duh. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai annih cu ka pa nih a dawt hna lai i kei le ka pa cu kan ra lai an sinah kan um lai a ka daw lomi paoh cun ka bia kha an ngai lai lo ka chimmi bia nan theihmi keimah bia si lo ka pa bia a si cucaah a ka daw lomi paoh nih ka bia an ngai lo a ti cucaah cun na nupi na dawt lo na zohkhenh lo na ṭhithruai lo ahcun Pathian na dawt lo a si na va na ṭihzah na upat lo cun Pathian na dawt lo a si cucaah Pathian nawl na ngaih lo ahcun Cu nawl ngaimi sin i a pekmi tawnmi hna chungkhar ah daihnak le remnak timi cu na co bal lai lo. Cucu hngalh a hau caah Pathian a dawtu sin hau seh. Kuatkhat Johan a ngan pahnih a me pathum in paruk. Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun amah kha kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh. Pakhat khat nih amah cu ka hngalh hrimhrim tiah a ti a nawl a ngaih ṭung lo ahcun cu pa cu mi lihchim a si. A chungah biatak a um lo. Pathian ka dawt a ti a nawl ngaih ṭung lo ahcun cu pa cu mi lihchim a si, a chungah biatak a um lo. Pathian kan dawtnak cu a nawl kan ngaihnak kha kan lang. A nawl kan ngaihmi cu a kan fialmi te nupi le va cung i kan i tuahmi thil tampi um lai nain chungkhar kong kan cawn lio a si caah si lo maw? Cuticun hika hmun ah hin zeidah kan sihmanhsehlaw a bia a ngaimi kha Pathian dawtnak a tlingmi cu a si. Pathian chungah kan um ti fiang te kan hngalhnak cu hi tin a si. Pathian chungah kan um a timi paoh nih cun Jesuh Khrih bantukin kan um awk a si. Si lo maw? Pathian chung na um maw? Bawipa na pa si maw? Thiang Thlarau nih aan hruai maw? Cu si ahcun Jesuh Khrih bantuk nan um awk a si ti. Jesuh cu kan si kho lai lo. Khamhtu cu kan si kho lai lo nain a nun cu cawn khawh si. Si lo maw? Cawn dingah a kan chiahpiak i Thiang Thlarau bawmtu kan pek hna timi si cu. Cucaah dawt kha si ko ee ku le ka nau hna dirhmun te theihpiak kha si ko ee timi te kha fak pin chim ka duhmi si. Cucaah mission rian ngan bik aa thawknak cu khika dah si? Kan chungkhar ah si. Kan chungkhar ah si. Bawipa zong nih hin misual mitlau a kawl hmasa bik mi nak cu khoika dah si? Eden dum ah si. Si ko lo maw? Adam, Evi a kawl hmasa bik hna Eden dum ah si. Cu ve bantukin cun nihin ah hin nangmah keimah zong hi khoika ah dah kan ṭuan hmasa bik lai? Kan chungkhar ah si hmasa bik lai. Kan chungkhar ah dawtnak kan tuah lai. Kan Khrihfabu ah cuticun leng ah kan chuah dingmi a si ti kha nihin ah hin fakpi in vun chim ta ka duhmi cu a si. Mi nupi mitthit lo ding kong cu hitihin a kan cawnpiak. Deuteronomy 5:21nak ah na innpa nupi na mit a thi lai lo a ti. Cucaah cun mi nupi hna kha mah nupi hna lungsi lo mi nupi hna kha mitthit lo ding a si ti kha Pathian bia cawnpiaknak cu a si. A tanglei khan a tam leng luang lai ka rel manh ti lai lo ca khan na ṭial duh si ahcun Deuteronomy a ngan 5 a hme 21, Deuteronomy a ngan 22 a hme 22, 24, 27 khan fiang tein a kan cawnpiakmi cu a si ti kha hika hin vun chimtak ṭhan ka duhmi cu a si. David nih Uriah nupi kha mitthitnak a zoh caah sualnak kha a luhpi. Cucu a si. Cu lawng a si lo. Zei a si? Egypt siangpahrang Pharaoh nih Abraham nupi Sarah kha mitthitnak in a zoh caah khan cuticun a chungkhar kha zawtnak le fahnak in Pathian nih dan a tat hna. Nupi ca lak ca mu Genesis 22 11 in 17 ah kan hmuh khawh. Cu lawng a si lo. Kereth siangpahrang Abimelech nih khan Abraham nupi kha Sarah kha mitthitnak in a zoh hui caah Bawipa nih a mang ah na thi lai tiah a cawnpiak caah khan zeitin a ti a chimh caah a thlah zozok ṭhannak kha Genesis 21 in 18 ah kan hmuh khawh. Cuticun Pathian nih mi nupi mitthit a duh lo zia kha mitihin zohhmanh mithiang Job Bawipa nawl ngaimi pa nih cun hitihin a ti. Job 31 a hme pakhatnak ah pakua pahra ka rel lai. Ka mit kha ngaknu na ngia hrimhrim lai lo tiah ka ti. Pakuanak, cun nudang nih ka lungthin kha an ka lak i ka innpa innka in ka hngah ko a si ahcun ka nupi cu midang sal ah cang sehlaw midang nupi midang nih ihpi hna seh tiah ka ti ee a ti. Cucaah cun nihin ah mitthit lo ding mi nupi zei ka ti lai cu duhnak in sual duhnak in mah nupi siter duhnak in zoh lo ding kha a kan cawnpiak ti kha chim ka duh i phungthluk bia 6 27 35 nak ah khan a chim in ka chim lai. Aho nih dah a puan na khan mu meiṭil kha puan kang loin a pom kho ee a ti. Meiṭil kan pom ahcun kan puan a kang lai cu. Aho dah a sen cuahmah mi meiṭil cungah a ke duah loin a kal kho ti. Aho hmanh kan kal kho lai lo si lo maw? Cu bantuk cu a innpa nupi cung i a va kalmi pa cu a si a ti. A kangh lai, a ning a zak lai, dantatnak a hmu lai ti khi a chim duhnak cu a si. Phungthluk bia 6 27 in thum nga nak khan kan hmuh khawh lai. Cucaah ka dawt tukmi ka u le hna, ka nau le hna, nihin ah hin Pathian nih nupi le cungah zeidah tuah a kan fial? Dawt a kan fial, zohkhenh a kan fial, ṭhithruai a kan fial. Cucu amah Khrih zohchih in a si zungzal lai si lo maw? Cucaah kan rian hngal tuah hna usih. Cucu chungkhar kan dam khawhnak ding caah a si ti kha chim ka duh. Kha hitihin kan chim lai. Nihin ah Pathian chungkhar tling kan si khawh nakhnga ding caah zeidah kan langhter? Fale rian, nu le pa rian, nupi le rian, vale rian, cu vialte Bawipa nih a kan cawnpiak ning tein cun pakhat cio nih hin Bawipa nawl ngainak tein kal u selaw chungkhar cu a dam ko lai lo maw? Cu thil te cu a ṭha tuk ko lo maw? Cucu nihin ah nangmah keimah nun ah a si khomi si ko lo maw? Si kho tuk palia. Cucu pei kanmah duhnak kaltak cio Bawipa nawlngaihnak thiam in khat le khat theithiamnak kan kal ahcun nihin chungkhar vanram timi a nuammi chungkhar timi cio hi phanh a si ko cu. Cucaah cu na duh ahcun nihin in na va rinh hlah, na nupi rinh hlah, nangmah thawk hmasat. Amah nih thawk ve lai, a kal ve lai, hi nun kan phan lai ti khi chim ka duhmi si. Cucaah vancung ah cun Jesuh Khrih kha bawi a si lai. Bawi a simi kha nihin ah nangmah na innchungkhar ah bawi na siter ve ahcun cu vanram a si ko ee timi te kha a tawifiannak bik tein siseh law kha hi te hi ka chim lai ka donghter lai maw? Mm. Ah, vun hek ko te ka chim lai ka donghter lai. Zei ruang ah dah hi ka chim ti si ahcun nihin kan nun hi a biapit tuk ca le kan tonmi issue ngan tuk a si caah a si. Cucu zeidah a si? Nu le va nihin ah kan um sawsawh na tein taksa diriamhnak kan i pek lo caah a si. Taksa diriam tein aa chia lomi nu le va paoh hi nihin ah phohpian timi a chuak. Phohpiannak in ṭhen khuainak a ruang midang cuanhnak a chuak. Cucu a biapi taktakmi a si. Cucaah cun ku le ka nau hna nih hin ah hin Pathian nih hin zeidah a kan duhpiak ti si ahcun langhter ka duh. Nu le va kan si cang caah diriam tein kan taksa kan i chiah dingmi cu nihin ah zer kong a si lo. Biatak chung a si. Kei cu ralṭha tein ka chim ko hi. Dam mu ti leng kaa tinhmi um lo. Cucaah cun ka nu le hna zong ka upa cang ka tar cang ti hlah. Kan pa le hna zong cu bantuk ti hlah. Na va a duhnak cu na tlinh a hau. Cu lo ahcun na chungkhar na tlolh. Cu ve bantukin Jesuh Khrih zong he hin zeidah sin diriam tein caan kan hman hau mi si si ko lo maw? Diriam te kan i ṭhen lo nak a ding ca. Kha cucaah pakhat le pakhat kan di kan i riamhter hrimhrim a haumi kha kan vun langhter lai maw? Korin cakuat pakhat a ngan pasarih a hme pahnih in panga. Korin kuat khat ngan pasarih a hme pahnih in panga. Sihmanhsehlaw sualpalhnak a tam tuk hringhran caah hin pa nih mah nupi te i ngaih selaw nu nih mah va te i ngaih seh. Pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah selaw nu zong nih tuah ve seh. An herhmi ah khan an lung i riamhter ciocio hna seh. Nu hi amah pumbawi a si lo, a pumbawi cu a va kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong hi amah pumbawi a si lo, a pumbawi cu a nupi kha a si. Kan caan cu thlacamnak ah kan hman, hman kan duh tiin pakhat le pakhat kha i rem hlah u. Nan pahnih in caan khatkhat chung kha cutin kan umṭi lai tiah hnatlaknak nan ngeih ṭung lo ahcun, cu hmanh ahcun nan i sum khawh lo i Satan tukforhnak chungah nan tlak nakhnga lo nu le va sinak kha thawk ṭhan ko u. Vawlei cungah hin sual palhnak a tam tuk cang caah a ti. Pa nih mah nupi te ngei seh, nu nih va, mah va te ngei seh. Cun a ti, an pahnih in an lung i riamhter ciocio hna seh a ti. Pa hi amah pumbawi a si lo, a nupi kha a pumbawi a si a ti. A chim duhmi zeidah pumbawi cu si? Diriamhnak hi amah tein aa pe kho lo tinak khi si. Pa nih a nupi he an um bantukin amah tein a di aa riamhter kho lo tinak si. Nu nih a va he an um bantukin amah tein a di aa riamhter kho lo tinak si. Nu le pa sinak ah zei ruang ah cu ruang ah cun pei nu le pa a herhnak cu si cu si lo maw? Ka chim lai a bau cangmi Adam kha tling tein ser a si cang nain Pathian nih a hnakruh pakhat a zuh caah Adam cungah tlinnak um kho lo. Amah lawng in a tlinnak ah bawmtu ding cu a nupi Evi kha um hrimhrim a hau. Cucu na fiang thiam maw? Cu um lo ahcun a tling kho ti lo, a tling kho ti lo, pum a tling ti lo. Cucaah pa lawng in chungkhar timi a ngah lo. Nu nan herh. Cu nu nan herhnak cu zeidang pi ca khin a si ta rih lo. Zeidah si a pakhatnak bik ah zeidah si cu nu le va sinak a si. Cu a puaih ngan bik cu na tlolh ahcun na chungkhar cu a rawk bak. Ka nu le ka pa hna, mi tampi nih an chim cu. Ah, kan nu le pawl tam deuh nan si mu, zeitin nan chim? Kei nupi ngaih hi, ah, sorry, va ngaih hi nu le va sinak ding cun ka ruah ṭung lo ti si cu. Nu le va sinak ding in nupi ngaih na, va ngaih na ruah lo ahcun zei khi hen hei ruah. Cun nu nan sinak i um hlah seh, pa kan sinak i um hlah seh, i um zong cu a hau hnga maw? Ruah a hau a biapi tuk. Fakpin chim ka duh. Kei cu ka nupi zong ka cawnpiak bakmi si. A ruang amah hlei in nupi dang ngeih kaa timh lo caah. Cucaah cun hika hmun ah hin zoh hmanh. Cu bantukin khuasak tintuk ṭha tein an sak khawh nakhnga ding caah pakhat le pakhat an di i riamhter hna seh ti si cu. Cu hmanh ah cun tukforhnak hi a tam tuk i a ti. Satan sualnak chung in nan luh lo nakhnga ding caah khatlei chim ahcun thlacamnak hmanh kan ngei ta lai nan ti i khatlei chim ahcun mu kan caan cu caan khat khat cu ticun kan hmang lai ti in nanmah le nanmah kha i rem hlah u ti. Cu bantuk phun ah khan Satan tukforhnak kha nan ton lo nak kha nu le va sinak thawk ṭhan u ti cu tahchunhnak sawsawh ka lak lai. Kan nu le hna nubu gospel a si hnga kal naa tim naa serh cang ṭha tein zoh ka va siaherhmi a ngei maw ngei lo ṭha tein zoh. ka va di riam riam ṭha tein zoh. Ṭha tein ka chia ta maw timi ṭha tein zoh. Na chia ta lo cun na thil na ser dih cang hnu zong na va kha umpi ta rih. Cu lo ahcun na va kal lai na va thangṭhat karlak ah khan cu duhnak nih a tei Satan nih a hrawh ahcun kaa dangpi rak phan diam lai. Na chungkhar a buai lai. Cucu nan fimnak hmang thiam u. Zer kong a si lo hi maw? Ka chimmi hi damnak si hi Bible cawnpiaknak fawh si hi. Mi tampi cu zer kong an ngaih. No, zer timi cu Pathian bia leng na tuahmi kha zer si. Cu ca cun langhter ka duh. Hika hmun in mi tampi zeicahdah kan rawh? Nihin ah zoh men nu le va rian aa ṭhen. Khatlei chim ahcun nupi le ti ko si inn ah nan um. Va le rian an ṭuan. Night shift ah an ṭuan i zan cu an ṭuan cu nan i ṭi ti lo. Nan i ṭi ti lo tikah zei dah si ti si ahcun nu le cheukhat a theithiam lomi cu va le an rak ṭin khua dai cang. Fale thla le rawl chuan le khan nan i tuai bang. Nan pa nih khan pa cu nu nakin a tam deuh in taksa duhnak cu a ngeimi kan si. A fiang bakmi si. Cu tikah cun nan pa nih khan ihpi an sawm. Na duh lo. Zeitin na ti? Ah, ngakchia lakah rian a tam tuk. Ti hlah cu hoi hna cu na ti. A lung a nuam ti lo. Saherh nawn tein a it. A tho i a lung nuam lo. Okay, a ṭha ko. Voi hnihnak a ra ṭhan thaizan an chim ṭhan na duh hui lo. A cu bantuk na cu a herh lo ah ngakchia lakah rawl chuan na ei awk ka chuan ni na thei ma na meh ka chuan ni na ti na umpi ing te um cang a it tha ten thai kha meh thaw te na ruat mi kha company ai tikhin a ka thaw te ruat hlah thai dih a duh zei ruangah a duh hmasa bik mi a si lo a duh hmasa bik mi a si a herh cu nangmah kha si taksa diriam kha si a nupi na si lo ma mah cu nu tampi nin tlai lo cu a kal nan cancel cu bantuk mi zarhkhat a luan ahcun zei dah si mah nupi hmanh mah duh caan umpi khawh lo cu zei dah si bial sai a kal cang dasi sai a kal cang a ding cang a thinlung a fak cang bia tlawmpal te na ti paoh alnak lawng te chuak colh an leh thluahmah cang cu zei ruangah a lung si ti lo cu cucu nihin ah tam taktak kan tonmi a si tha tein thai nihin US ram ah cun nupa sual tuahnak hi sual an rel lo sual an rel lo tuah khawh hi ṭhawn an ruah company ah khin mu hi kanmah bantuk santlai lo te hna khi an ngamh tuk fa kan hrin piak lai na duh ma ti si ko cu mirang nu dawh dawh minak nu style tal nih khin kan nu le hna nanmah muisam he cun aa dang tuk mi tor cu khi nih khin dakaw kan i kom lai timi an tampi cu na kham tuk ahcun yes a ti sual foi te pei hngalh a hau ka chim duhmi zeidah si tukforhnak kha kan tlaih ding ca fim tuah law ti kha chim Cuticun zeitindah kan ti rih kan nu le hna pawl ai tar hnu ah cucu a herh lo na ti cu a si lo nan pa nih hin a tar hnu ah a zan fatin zong an sawm lai lo a caan te i a duhmi a herhmi pek ding ahcun na rian si na tlolh ahcun khakha nu na sinak na tlolh tha tein thei hi ruang ah hin American chungkhar aa ṭhen taktak he Laimi chungkhar a buai bak he Cucaah zei? Inn an um ṭi ti lo, hmunkhat tein diriamter ti lo tikah rian an i zul, motor nih mawngh piak, an i tuai luklak, an i capo luklak i hitihin an i ṭhen dihnak le an i dawi dihnak si ko cu teh. Ku le ka nau hna, hodah rian kan ngei cio, ṭha tein ruat. Cucaah gospel kal naa tim, cu bantuk kal naa tim, rawl ulh naa tim hnga tahchunhnak ah rawl ulh lio ah nu le va si ding a si lo cu a fiangmi a si caah rawl ulh naa timh lio zong hin nupi le rawl ulh naa tim kan pa rawl ka ul lai hi cuticun caan ka hmang lai hi zeitin na sia herhmi hna um maw ra tuah tiin mah kha ṭha tein diriam tein chiahtak ding si nupi le zong va le zong rawl kan ul cucu ruah ding a si cu lo ahcun cu duhnak a ngei i nangmah caan na hman kar ah a dang a cuanh sual si ahcun cucu nangmah daithlan a si lai cucu fak pin chim ka duhmi cu a si Cucaah hmang thiam tuah hna usih, ruat thiam tuah hna usih ti kha fakpi in vun chim tak ka duhmi si. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, nihin ah hin kan nu le kan pa le unau khual kan tlawnnak ah hin an i harh biknak tampi hi hi aa tel fawh e. Kum 40, kum 50, kum 60 hrawng kan nu le kan pa tampi nih hihi an kan chimhmi zong um, kan tonmi zong um cun a taktak zong a si fawn. Mino sinah cun a tol lengluangmi a si. Zei ruangah khat le khat hika hmun i kan dai a thlan dih cikcek caan a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Mirang pawl cu mu na theih tuk ko lai cu. Mirang cu hi pawl thil hi special tein annih cu aa hmanpimi an si. Ka langhter duhmi zei? Annih cu ṭha tein cu bantuk caan cu a pemi an si. Ka langhter duhmi kha hna pawl nun kha cuti ngai kan cawn lai. Laimi cu hi te hna zong hi zei ngaingai khin kan ruat lo. A biapi tukmi kha biapi lo kan ruah cu. Mah ruang khan a kuai dihnak si. Na thei ko lo maw? Hihi na rian na tlolh sual ahcun chungkhar a buai dih hi. Kan nu le hna ṭha tein ngai u. Fate ka ngei cang ee, papa le nunu tein um cang, a pa ka herh ti lo ti hlah. Mi hi tampi nih an chim hi, hi fa hi ho thawng dah na hmuhmi si? Hitin tahchunhnak ka lak lai. Bawipa Jesuh Khrih nih a ka khamh cang. Thiang Thlarau a ka pek cang i cuticun mi damter khawhnak ka ngei, thawngṭha chim khawhnak ka ngeih caah Pathian ka herh ti lo na ti ngam lai maw? Cu bantuk he aa khatmi si. An petu kha ho dah si? Ho thawng dah fa na hrin? Ho ca dah ser na si? Na hngal maw? Ruat tuah. Minung tampi cu an si cu a herh lo. Fanu tete kan ngei cang i a pa kha a chim lengmang men um cu kei cu ka duh na ningzak kha bantuk bia chimmi nga lo. Na dirhmun na hngalh lo ca si. Zeicahdah fak bin ka chim? Hika zong nan um khomi si cu. Online ngaimi zong ṭha tein rak ruat u. Hi thil hi ku le ka nau hna dawtnak a khah tuk ruang dawkaw kan chim. Kei cu ka ti ko. Hi ti ka ti tikah phun nang tuk pin na ka zoh si le nangmah nawl. Ka nupi cungah ka dawt nangmah hi kan duh bik na si nangmah cungin hin nupi dang ngeih le nu duh zong kaa timh lo caah ka caah hin nangmah hi na herh bik ka ti lengmang. Cucaah cun ka sining ka umtu ka hngalthiam. Zohhmanh, nupi le hna nan fim ahcun hi nu le va sinak kong ah hin cun mi nih kan theihpi hna la sen cun na fale kan an it dih lai i ṭha tein na va he lungtling tein aho hmanh nih theihpi mi thil a si lo. Nain duh lo na sel cang ahcun vawlei pi a hlanh khomi thil a si. Cucaah cun ṭha tein khua ruat tuah usih. Nu le va karlak ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi cu a thiangmi hman awk thluachuahnak a si. Na va cung i na hmanmi midang sinah na nupi cung i midang sinah hmanmi tu khi sual a si. Nu le va kong ningzah herh lo. Cucaah cun khatin ka chim lai. Na va caah hin fak pin ka chim lai. Mitthi ding tein um. Ka va keimah cung lawng ah thinlung chia seh, a dang cuan hlah seh ti tiang khi ruat ngat. Khat lei in fak deuh in ka langhter lai. Na va cungah hin cun alnu bantukin um, hlawhhlang bantuk tiang in. Ka chim duhmi na va kha tlai kho ti khi ka langhter duhnak si. Na thil hruk hi innchung tang i na um ah hin dawh tein na va ca mithi ding tein um ngat. Leng tu i ralring, leng ah tukforhnak a tam. Kannih cu innchung ah kan far le hna nan sam zong sia huaha lo nan mai zong phia huaha lo in dor baluk in nan um ciammam i leng nan chuah lai le cangka nan ni tam nan ni nalh nan bawng bi rek kual mang le nan hruk i nan chuak cu kha pei tukforhnak a tam cu. Innchung tang ah khan na va ca ta mithi ding na um inn leng na chuah khan ta ta zimziam tein na um. Cucu pei si cu tukforhnak hngalthiam u sih, hmuthiam u sih. Cucu nihin Laimi kan nunnak ah tam tuk aa tel. Cun ka pa hawi hna zong nihin ah na nupi duhnak cu na hngalhthiam ve ko lai ka zumh. Cucu tiang cun ruah thiam a hau. Khatlei ka chim ahcun nu cu hi kong ahcun tampi pa nakin a thazaang a dermi an si caah cu zong cu hmuhpiak thiam ve an hau cu cu keimah nak na hngalh ko lai. Laimi cu cu tiang ngai cu kan phan lai ka zum lo. A phanmi na um sual hmanh na lungfim. Cucu fak pin chim ka duhmi cu si. Cucaah cun ku le ka nau hna, hi vialte hi herh hlah sehlaw Pathian bia nih a kan cawnpiak lai lo. Atu cu Pathian bia a kan cawnpiakmi kha kan zulh ti lo caah cu vialte kan can dihnak si cu. Cucaah cun ku le ka nau hna, chungkhar a dam khawhnak ding ah hihi a herh bik. A herh bik a si. A herh bik a si hi. A herh bik kha a herh bik a rak chia tuah. Cucaah cun cu na chiah thiam i nu le va hi cu lei thil te i kan lung kan i damh kan i remh a si ahcun mu zeizong vialte hi thatho tein dakaw tlun kal ṭhut um cio si ko cu si lo maw? Cucu pei langhter ka duhmi cu si cu. Cucu pei Satan tukforhnak a tam tuk cang caah a ti cu. Pa nih mah nupi te ngei, nu nih mah va te ngei, an pahnih tein diriam tein um hna seh law anmah le anmah kha an i tuahpiak awk hnga sin kha i tuahpiak hna seh ti khi a kan cawnpiakmi a si cu. Cucu nungak tlangval tete hna kan fale te hna nih nan ngaih a si zongah nan ton te dingmi thil a si. Cucaah cun va ngaih hi pemh. Na va nih herh hmasat bikmi hi rawl chuan tikhin piak le a herhmi ṭukṭek tuah piak kha a si ta lo. Nangmah kha an herh ta. Langhter ka duh kan va Jesuh Khrih a simi nih hin Khrihfabu in a hei pek takmi le Cucu kha kha tiah busy ngai in na va tuah takmi le thla na va cammi le cu ka hmun ka kha ka hmun ah na va kal takmi khi a duh hmasat mi si lo. A duh hmasa bik mi cu na thinlung si, pum na hrawmh mi si. Jesuh Khrih nih hin kan nih cu si lo cu. Cuka cu cuti ka tuah caah ma cu ka busy thlacam caan zong kan ngei lo. Pumpek caan zong kan ngei lo si ko lo maw? Rian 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 Khrihfabu activity cu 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 kha kha vialte kan tinak ah Khrihfabu activity tam tuk a ngeimi hi an ṭhangcho bal lo. An busy tuk. Pathian bia zong an tlai kho ti lo. Cucaah cun tuah lo ding si ka ti lo. Na tuah ko bu ah Pathian he na pumpek caan kha daithlang hlah. Cucu a biapi taktak mi a si hi. Bawipa nih a herh hmasa bikmi hi khakha cucu ai tin na va tuahmi le na meeting leng luang kha si masat lo hi. Nangmah pum na hrawmhmi, thla na cammi, Bible na relmi, Jesuh he tiriam te nan i hrawm timi kha a duhmi a si. Cucu hngal tuah hna usih. Cu ve bantukin taksa kan diriamhnak, taksa nu le va kan sinak zong hin hmang ti usih law zohhmanh na nupi nih diriam tein in umpi seh, na va nih diriam tein na herhmi in pe seh law nihin vawlei hi um nuam tuk ko lai lo maw chungkhar hi aho van hai si ṭung lai lo si lo maw zeidah kan cuanh ti lai Cu ve bantuk in cun Jesuh he hin diriam tein um usih law vawlei hi cu sang ko lo ma zeidah cuanh hau ti ka hei chim duhmi cu ka u le ka nau hna nihin ah cu Pathian he kan diriamnak ding taksa zong hi ruat law cuticun nihin ah kan hmuh thiamnak hnga ding caah hin thlarau thlarau lei zong in ruat ṭi tuah hna usih law timi te kha ka te hin fak pi in sawmtak kan duhmi hna si nu le hna na rian theih pa le hna kan rian thei usih law kan rian cio cio te i fun usih law cuticun biapi in kalpi tuah hna usih cucu kan chungkhar ah a herh bakmi a si hi timi te kha chim ka duh i na va le na nupi nan i umnak sau ngai cang ko lai si kaw ka va duhnak cu zeidah si ti hi mi sin pi ah cucu tiah a min chim hau lo cu a mit au ten theih khawh si ko cu nupi le na mit au ten theih khawh si ko cu si ko lo maw a si tuk palia cu a simi te kha i chawn ko u tuah ko u a herhmi a si a herh taktakmi a si a herhmi a donghnak hei tin ka chim lai kei cu mu atu lio cu phohpian a tam ngai A phohpian mi khi nu a phohpian cun nu bak khi a sual kan puh colh. Pa a phohpian cun pa bak khi a sual kan puh colh. A si ko ee. A va langmi si ca ana tein zei ruang ah dah timi hram dawi hau. Nu zong nih a va a phohpian si ahcun a nupi sinak ah tlingtlak taktak in a rak dirpiak lo ca a si. Cu ve lawng lo, pa zong si ko lo mei cu phohpian a si ahcun cu ṭhiamṭhiam. Nu zong cu ṭhiamṭhiam, va sinak, nupi sinak in ṭha tein an dir lo ca a si. Bawipa nawl ngaih lo ca. Amah belte za ah pakhat hrawng cun um ve ko lai. A ruang duhnak tei ruang nupi le um ko zong ah kal va le um ko zong kal hmang mi cu cucu Satan nih thlah lomi hna cu an va um ko lai. Nihin tam deuh cu zeidah si ti si ahcun cu te cu kan i tlinh piak ti lo caah si caah chung tein aa ṭhen cang. Si ko lo maw? Cun nu le va bia alnak um lai, nu le va i sikcaknak i theithiam lonak caan um lai. Zeitik hmanh a dangdang i thlau, a dangdang i phung si lo. Kan nih cu nupi le hna tlawmpal bia i al paoh le a tang ah rau kan it lai ti nan hmang cu. Si lo maw? Na pa lawng va it seh hei ti bantuk hruh taktak si kha kha. Nan taksa aa then ahcun thinlung then hi a foi tuk. Zeicahdah hi tiang hi ka chim? Ku le ka nau hna dam u sih ti ka duh caah a si. Hi bia hi zalong le thadam tuk in nuam tein a chim ti hlah ningzah timi ka hngalh ve ko cu. Asinain zeicahdah ka chim kei cu Bawipa na ka onh caah a si. A phi ai chini le a zeidang pi nih an cawnpiak lem lai lo. Ka langhter duhmi kha kha ka chim tawn te zei ka rel hna lo ka ti duhnak si lo mu. Ka langhter duhmi cu Bawipa nih a ka thlah a ka zaangfah ca lawng ka chimmi si ti kha langhter ka duhmi si. Cucu kan ton cuahmah mi pei a si cu. Kan hna pei a si cu. Cucaah dangdang i hlah. I ti nan ning i ti ka na simpi lo me dai lei tala cun na simpi lai. Zei na si tak aa hnor tikah hin minung hi cu kan dat te nih cun dawkaw thinlung hna a daihtermi a si cu. Hngalh a hau. Hngalh a hau. Cucaah cun ka farle vialte hna zong ṭha tein khua ruat ṭi tuah usih. Ṭha tein karhlang ṭi tuah usih. Voikhat tlamtlin lonak ruangah fak tuk in bia chim hlah usih. Voikhat tlamtlin lo ah fak tuk in thinlung kha ṭhen hlah usih. Chim duhmi cu na va hi hitin ka chim lai. Bawipa nih a ka pekmi si ti na zum maw? Na nupi hi Bawipa nih a ka pek bakmi si ti na zum maw? Na zumh ko a si ahcun Bawipa duhning tein zohkhenh. Cun mi va cuan hlah, mi nupi cuan hlah. An ṭha tuk lai ee, annih cu ee ti hlah, na caan si lo kha kha. A ruang zeidah si? Na ca a ṭha bik kha Bawipa nih an pekmi a si. Mi ca ṭha lam cu na ca ṭha bik si cu hi. Mi khi khi mi khi an ṭha tuk lai ti na hngalmi hna khi nemmam hen an rak ṭha ve lo. Cun zei khan an ṭha le an i dawh le an fim an rum zong nangmah caan si lo. Na ca simi kha cohlang. Na ca simi kha na diriam. Cucu Bawipa nih pekmi hmuhthiam cu a si ti kha fakpi in chim ka duhmi cu a si. Cucaah nu le va hna kanmah zong thlalang i bih usih. Kei ka chungkhar thlalang kaa bihmi cu hitin a si. Zeitin dah si ti cu atu zong ka tlung le kaa bih ṭhan ko lai mu. Kaa bih lai. I bih hi a ṭha. Zei ruang cun thlalang kan i bihmi cu kan thurnak kan i hmu cu si le mai kan i thianh cu. Cucaah a dam ngai le dam lo ka tahchunh lai ka donghter lai maw zeitin dah si ti si ahcun ka rak i bih hlan i a dam lo ning ka rak i bih hnu a dam ning te kha chim ka duh. Ka bihmi cu hitin a si. Ka dawt. Zarhkhat chung ka umtu, ka hoiher, ka biachim ka nunning ah zeidah na lungtling lomi ka um zeidah remh awk um rak ka chim tuah law tiah ka nupi sinah kaa bih cucu ka lungtak fawh e kaa bih tikah a hmuhmi a ka chimh a ka chimhmi kha kaa remh a dam bak kaa bih vel cang kaa bih ve cang cu kei tah ti sang cu Cu tikah cun ka chimh ve, aa remh ve. Ka fale tete kan i bih, an theih tawk tein ka chim, kei zong ka chimh hna. Cucu a dam taktak. A hlan ahcun ka nupi nih ka tuahmi hmuh lai, ka va nih ka tuahmi hngalh ti kan theih i a phet i kan phet te khin a zaw bak chungkhar. Natin atu cu zeidah na duhnak si tiah kan hal tik cun kan a dam taktak. Cucu toidornak keimah tinak um lo tik lawng hman khawhmi si. Dam ve na duh cun rak hmang hmenh. A ruang cu a ṭha ngai hna kan i ruat cu, a tling ngai hna kan i ruat cu. Cun ka nupi khi ka dawt tiah ka auh. Kei cu ka dawt bak caah ka dawt bakmi ka dawt ti auh cu ka ningzak lo. Tony nu ti cu aho paoh nih an auh khawh ko cu. Zaitin zingtin pau cu aho paoh nih an auh khawh ko cu. Ka dawt ti cu keimah lawng nih ka auh khawhmi si cu. Cucaah cun ka dawt ti kha ka theihter. Ka chim duhmi a hlan ah khan ka auh ka dawt ka dawt ka dawt ka ti lengmang kaan dawt tuk ka ti lengmang nikhat ah voi thum voi li kaan dawt ka ti zan a ih kal te zong ka va tho i study ka tuah i ka ih lai tin ka va hnamh ta lengmang a hmai tia kaan dawt tuk ka ti tikah dawtnak an cun hngilhter khawh ka zuam. A thinlung a dam lai kha ka hmuh ko. Voikhat cu Bawipa nih tin bia a ka halter kaan dawt tuk ti ti hlah. Kaan daw maw tiah hal tuah a ka ti. A ze ka dawt tuk tiah ka ruah cu mu. Ka dawt kaan daw maw ka ti. Daw hlah a ka ti. A mak taktak. Ka dawt tuk ti ka rak ruahmi nih khan na ka daw lo a ka ti. Zei dah si keimah lei nih ka dawt ti ka ruahmi kha anih lei nih dawt a cohlang lo. Chim duhmi holhmi thil tampi rak um. Cucaah cun kaan daw maw ti i hal hi ṭha bik. I hal cio. Kan pa kan daw maw ti hmanh a chimmi kha hmaanmi si. Kan dawt tuk na ti ahcun a hmaan lo kho men cu. Kan daw maw ti. Mah kha keimah tinak lungput na ngeih cun na hal kho lai lo. Nain toidawlnak in remh le dam na duh cun na hal khawh lai. Maka zawn te an chimmi na remh cun a dam lai. Cucu a si. Dam na duh ahcun cu thil cu na hman a hau ti kha nihin a chim ka duh i ka hei langhter duhmi keimah nih thluachuah ka comi le hiti cuai ka thlai chunmi ah khin nihin ah zeitluk dah an ti khi ka hmuh i cu thluachuah cu co ve ding dawkaw hrawmh kan duhmi a si cu. Dam na duh ahcun i bih ti kha chim ka duhmi si. Naa bih ahcun i remh ti kha chim ka duhmi cu si. Minung kan si ding ti kan duh lo cu si lo mei. Dam na duh tak cun na si ding ti na hau, si din na hau, congh na hau ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah pakhat hmanh i thup hlah usih. Na passport hna na thuh rih a si ahcun cucu something wrong a si. Na nupi nih na phone passport a theih lo, na va nih na phone passport a theih lo, na thuh rih ahcun cucu phuan ding a si lomi a thli tein thil na tuahmi um caah thiang lo. Cucaah cun nu le va karlak ah kan i thianh dih hau. Nu le va karlak ah kan i theihthiam dih. Zeizong vialte atu hi ka fapa te nih ka phone hi hmuh khawhnak a tuah. Khuaika ka kal papaoh hi an ka hmuh dih in in. Cucu an ka zumh lo caah si lo cu. Ka pa khua dah phanh cang khua dah um cang ti khi an ka hmuh duh caah natin tuah seh ka ti. Zalong tein ka on. Ka nupi nih khin hotel ka kal zong a ka hmuh, nan inn cio ka kal zong khi an zoh duh cun ka hmuh natin mah kha kan pa khua dah kal te nifa tein ka zoh lo. Ka chim duh cu khi tiang ka di on ti khi ka chim duhnak si. Pathian pennak cun i thuhmi um lo cu. Cucaah ka tlun tawn ah hin an ka chawnh. Ka pa, maka zawn ka cu na rak phan cang ti mu eh zeitin ka ti an nih an rak ka hmuh diam cu an rak ka zoh i highway ka kal lio zong an ka hmuh na zei can ka duh zong an ka hmuh khoi ka kum zong an ka hmuh kha kha vialte ka chim duhmi zeitluk in dah tha a dam ti khi ka langhter duhnak si. I ong cio lo cutin i tuah ka ti duhnak a si lo. Zumh tlak te tu in thuhmi ngei lo tein nung usih ti khi ka chim duh cu cu chungkhar damnak ding caah a si caah Jesuh kan nun hrawm usih. Cu pennak nunpi Pathian pennak timi kan co khawhnak ding caah le hitihin ka fun duh cang. A hramthawk Jesuh Khrih nupi kan sinak ding caah khatlei lawng in a kan duhnak a kan helnak kha nangmah le keimah kan sual lio pi ah khan a si i cuticun zumhnak in kan cohlan i a phi kan pek i kan i vatnak cu tipil kan innak khan a si i Cu ti tipil kan in cang hnu ahcun a chungkhar kan si i a nupi kan si cang caah amah nawl ngai ding kan si. Cu nawl ngaihnak chung ahcun no smoking, no alcohol a si. Sakolamai cu cu vialte cu Pathian chungkhar cun thinlung chiakha vialte kan thinlung put Bawipa zoh peng mi sa hi hi a ṭhat lonak dawtnak in kan khah thiamnak hnga ding ca cucu kan zoh ṭi i cuticun zeidah a si ṭhan ti si ahcun Pathian chungkhar tling kan si khawhnak ding caah fa rian um, pa rian a um, nu le pa rian um, nupi rian um, va rian a um si ko lo maw? Cu vialte cu le kan i ṭhen lonak hnga ding caah le cuti tlangkomh vial bia cun kan pum tling tein le diriam tein kan i hrawm hau ti kha tutan ah Bawipa nih a kan zaangfahmi cu a si. Cu vialte tlangkomhnak ding ahcun Jesuh Khrih cu lam le biatak le nunnak a si. Amah sinin ti dah lo cun ahohmanh pa sin phanh khawh si lo. Cucaah Jesuh duh hna usih law, a nawl ngai hna usih law, amah chungkhar si khomi nun ah hmang cio hna usih ti kha Bawipa Jesuh Khrih min sawm ta kan duhmi hna si. A bia kan thlah ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Hallelujah. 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 Kut beng Bawipa thangṭhat hna usih. Amen. Thla kan sa lai maw? Za maw? Okay, thla tu kan cam lai maw? Donghnak thla ka cam lai maw? Kha kan dil tuah lai kan zapi ten. Eh, vei vei kha kan thiam cun vei kha kan sak tuan hna lai. Nan ngei maw? Chungkhar vanram timi kha nan ngei maw? Tial cia mi prayer worship. Chungkhar lungkhat te khuasak ti timi kha. Live ka cu phit cang ko maw? Mm, a lem lo.